nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Lakay, rumwara. Sa dino ti papanambakay, Mapanak makikaaruba. ay nawaw. Sa paam ti agawid amang ano agmalmalam kan tumanin ija tersina ni Nana Bireng, dahil tanto lamanan agchis-chismis ti kukuan nyo ijay. Ay nawaw, jak pa ila nakapampanaw. Ngam ti panagawid ko man adagos ti bagbagam tumas. Wen amang ano di mon tumanin mapanunot ti agawid adagos, Andrea. Wen ka di, agawid ak adagos. Danag mun aya tumas. Kas kamula tay maaw-awananon iti asawa. Mala, mapanak ko. Bigbigat ngam dagita manen manok mo tap aprusam tumas. Ay, kat siyempre mo ta. Apay di mo amo, ngagbalin to akwarta na gito ibakay. Ay nawaw, kaanon to pay nga itumas. Kaano dakkelan ti gastos ko kadagita manok. Kanayo nakagumatang iti mais ken vitamins da. Ngam aging gaita, awan pa'y nagsubli a kwarta. Di ka reklamo, bakit? Tanong mga bakto na gito. Sikan tumot lang ti adda amay ranod. Ay kaing ka nga roden ipalot Pustaam iti dakkel. Iti kasta, dakkel mo ti abakaw. Makauray ka kade. Saan pa yung mabali na may palot na gitoy? Masapo lang matrain da pa'y. Iti kasta. Sure ball to, ti panangabak da. Awan lat ang mukon, Tomas. Ingka kitag trabahong. Sigurado nga damayawat mo kanyak asweldom. Ngam ti agaywan ka iti manok nga awan met kasiguraduan na. Maabak kan to pailaang. Nakarkarong. Ay nabaw, kasangsangpet mo nga rumwar ka manen, Andrea. Wan, imayak la na nga la iti kwarta pagpuna. Ay nabaw, pagpuunan ko nang bakit? Wan nga rod, apay aya adagulit ka, Tomas. Ay nabaw, papanam nga minmanen aya. Di ka katagluto ko matanay, maluman. Di ka na tagari, tamapanak agiskwela. Ay nabaw, Aglisi ka iti dalan ko, Tomas. Di nakmalmalasan na ha? Aglisi ka kunak. Tani, urayan da kung dagiti cardmate ko. Si kanton ti agluto iti pangrabyanta. Ay nabaw, Siguradum lang nga danton na luto inton makawidak. Iti kasta, daytan to lamanganan ti aramidak. Nawatam. ha? Nawatam kunak. Kwa? Awan bakit? Awan. Matungpal tibilin mo, boss, amo. Kumusta nga ay lagi ti manok mo, Baraok? Ada ka din mabalay na may laban? Andan atata. Adaya amuyaw, pangilabanan tayo. Ada, Baraok. Ado. Ay nawaw. Sa dinong itata, ken kaanaw. Inton Domingo. Aguray ka, Tomas. Masiguradom ka day, train mo't lang iti ustaw na itamarukmaw. Wanta ta, sigurado. Sure hit day to yan. Kit, very good ang araw. Tapno sana masayang ti ipustak Baraok. Sana masayang tata 101%. Ay nawaw, talaga ang nakasigurado ka na, Tomas. Ay kat siyempre matatata. Awan mintes, sigurado ang mga bakta. Agdubli ti kwartam kunak lang arudan, Tata Pedro. Sige. Masapan to nga raw dinton Domingo. Dagasin kanton dito'y balayaw. Ariklado, Tata. Di uray pumarbangon tapay. Oh, taya manan. Tayam dita, Andrea. Wala na, adto'y titaya. Si Kangay Malisa, agtaya ka matan
Wen ka di nana. O adtoy matitayak. Mala, iwaras mo nga ruden at ibarahana na. Nakabaybayag ka mo. Wen nga rod agawa am kit di nana bireng. Word, makauray kayo ka eh. Tadyak pa'y nasuksok na sayat. Ay na, husto day tan nana. Iwaras mo Ay kiday. nawan ay, hiwaras kaon. Oops! Sige, panaram! Oops! Sige! Tiram kita may sabay! Ayos! Ay na, wow! Nagpigsamot nga agpaiso ti manok mong Tomas! Mga baktan sa ngagpaisaw Tagtagari tata! Abangan no masuron na iti kaabay ta pimus na iti may sa amanok no mangyag dati ibagbagam. Wala niya. Daydayan, sinugod naman ang ti kalaban na. Ups! Sige! Yun, may salangan! Sige, tiram! Yun! Nangabaktan tata! Nangabaktan! Ay nawaw, nagadumat ti kwartam lang ay. Nangalaam ngay iti dayta. Nangabak ti manok ko bakit? Napanmiin dayo itay kan Tata Pedro. Ay nawaw, kat manungay ti inabak yan. Dakil mo't abakit. Nagbingayan min kan Tata Pedro. Sa bali pa iti nangabakan na iti pustana. Ay nawaw, nan mangtad ka man nga rod. Ato'y bakit ni? Ha? Daytoy laang, kurang Nagadupay laang deta gum-gum-gumam. Ikang kan tumanen ton maibos. Idulin ko na ito, tapno adan tumot duk-dukutin tayo ton maibosanta. Nayunam nga rod tapno masukatan mo't dagiti inggat-gatang ko iti mais ken bitamina dagita amano. Ay nawaw, pakurangan pa lang ayatintod ko. Gusto mo tin tapno damot idulin ko. Kwarta tamot lang na ito'y idulin ko laang. Kurang nga rod. Nan, nayunam pa'y iti 2,000. Ay nawaw. Ay, Jaski, agmalmalasaksa. Itayak pa'y amaab-abak. Diyak mo lamang abakang. Agpada ta amaray. Naibusan ti puunak. Ngamjak mo lamang abakan. Ay nawaw, talaga akas ta ti sugal. Adda oras ti panangabak, addamet oras ti panakaabak. Ala, iwaras mo nga roden ti barahana na. Ay kaagtaya kayo pa'y Taya! Daytoyin ti tayak nana. Adto'y matitayak. Ala, iwaras mo ti barahana na biring. Okay. Manang Andrea, agtaya ka kaday. Yahoo! Manang Andrea! Anya ti labas idirabi Rowena? 12:18 manang. Ha? Ay, nawaw. Pungkit man ang tinumero. Husto kat di ko nakarumar ti 12. No apay mo't atresi pay laang timparis ko Ay, sayang. Ay kat agtaya ka manan amanang. Barang mga bakkan. Nan, kita man tabukatil mo, Rowena. Adtoy manang. Ribisa remon. Hindi na ba si Grabe, Rowena? 12:18 manong. Agtayakan. Tapno mga abak tayo. Agtaya ka mat, lakay. Uwan man, Anya ngay tinumero. kursunada ka, ti 14. Tayak man ti 14-28. Isurat mo iti papel mo. Okay, 14:28. Oh, aday ta, naisurat kun manong. Manungay titayam. 500 pesos. 500 pesos. Okay. Sika ngay manang Andrea. Daytoy mat tinumero, Rowena. 5:24, 13:29, 14:23. Apay nga, di mo pinasurutan ti numerok, bakit? Pasurutam tapno mga bakta adwa. Ay, jakmat kursunada ti 28. Sige, pasurutak man nga agpaisaw. Inayon mo pa'y nga rod ti 14,
28, Rowena. Tayaak man iti 300 pesos. Ariglado manang Andrea. Sapay ko mata mga bak tayo inton madamdama. Ay, wala. Pangabakan da kami tanay. Dakkulan tinay tayamay. Ay, nawaw. Nagdakkel ti pangabak ta iti wedding lakay. Wan nga ron, bakit? Ano, sa bali at talaga no, agsuswerte ka niya. Nagado ti dumawdawat iti balato. Wan nga ron. Iso nga ipampaminsantan. Ti anya lakay. Ti ag-blowout Ha? Nung amin kwarta ti itid ta, malugi ta mutten Iso nga agparti talangan. Tasata, iyayab ka na iti kalugaran tayo. Total, adumot ti tarakan ta ababoy. Kayat mo asawan. Agpas kanta. Pakananta dagiti tao. Kasjay. Wain ba kayo? Ay, nawaw. Abak mo mutten ate agkapitan no kasta. Ha? Ay kauna. Nasaysayatan ti kastaan na panunod ko. Ngam ti kam amin inday ti kwarta. Pakanon kan painuman talangan ita bakit? Ay, katsi ka nga rod, alakay. Ay, awan lata. Naabak ak manang. Pada ta amaray. Agmalmalasak ita. Madinsakit dito nagpwistuak ita. Ay kalalaingan nyo ngamin ati mangipataray iti barahayaw. Tatno di kay maabak. Di kay tinag at tinag. Huh? Agsasaur kan samit na nabireng. Sasauran da kaming samit. Apay ngay asika akanayon ti mga baba. Winner da. Ay nawaw. Jak ugali ti agsaor. Babalasan ko. Talaga siguro nga oras met at ipanangabak ko ita. Unay kayo laki din aya. No agsasaorak di awan ko man ti mayat ama ayam kanyak. Sige nga raw. Tuloy tay ayam. Oops. Ay dayta. Maudin day ti ataya. Numaabak ak pailaang. Nubikat tumanang. Tani, rabi magaya mo. Panagaapunan. Uray siyak. Maudin day toy. Sa bagay, uray siyak, makaturturog ak metan. Kanabanogan ti ubat ko ang nakatugaw. Nasakit pa yan ti sikat kaw. Kayat nan ti mayon nat. Mala, agawa am nga rod na iwaras ti barahanan na. Matagdakan kami nga agur-uray. Ay, Mawunan. Ulit-ulit mo't asok-suksukan. Iwaras mo kay Dane. Umayan. Ay. Dino ngay nga tatin ang idulinan ni Tomas iti kwarta. Awan mo't dito'y cabinet nga ayan dagiti badbado me. Awan mo't iti drawer. Naglukon. Nangiduldulinan na ngay nga ta. Amukon. Ang mga no iti ayan ti pandag ti kamamiti nangidulinan na. Oops! Kunakon ka! Dayto'y ti wallet pangikabilan na. Mangkisayak iti pagsugal ko. Loko day di ato mas Ti kuna na siguro. Diyak mabirukan tinangidulinan na. Ay, pag malmalas tansa, tatapid raw. Wan nga raw, Tomas. Nagsasarunumot ti panakaabak ta. Wan nga raw, nagdakkelan tinaypustata. Parikot ko no kasanok amasubot tinaglakwak ka nang iti dingwin ka o. Kunak no mga abaktan nga maawan metlat ta. Mangilakwak samet ka nang iti baboy atarakan me. Wano tayo nuang kulangan, tapno dakdakkel ti paglakwak. Parang makasubot na mutan iti sumaruno apa nang ipalot ta iti manok ka tata. Ay kat, aglakan ka, Tomas. Tulungan na karod ang mangilakaw tata. Sana balay, ta ikan ka iti porsyentong. Ay nawaw. Dahita ka iti kay kayat ko ken ka, Tomas.
Sige, tulungan ka mangidispose iti nuang ken baboy mo. Agyaman tata. Alag pa lang ti kwartang indulin ko iti pandag ti kamami kan ni Andrea. Dahito pa lang ti ipustak. Kabayatan asaan mi pa'y analako kan ni Tata Pedro ti baboy kanuang ko. Tsak pa'y naibagak ni Andrea amang ilako ak. Ibagak to inton adan mabirukan mi abayar. Apay nga? 2,000 lang matan tinabatay. Katno 20 mil na ito. Ay. Naglokon na yung Andrea. Naglaingan na ng birok iti nang itulinak. Kunang manlangan na daindulin ka. Awan mat gaya. Ta inot na mat ngayon nalala. Ay. Naglokon na dyan babae. Paiman. Oy, Andrea, sa dino tinang ipanamit ti kwartang indulin ka o iti pandag ti kamata, ha? Ha? Ay, kuhala kay. Di mo ibaga nga insugal mo amin ti 20 mil? Hoy, Tomas, basit laing ti maisugsugal ko, kumpara iti ipuspustam iti palutanan niya. Adayo adakdakkel ti abak mo ijay. Ay nawaw, tada palaganas mo sumungpat. Idyam nga minon ti makisugsugal. Kanayon kamot lang na maabak. Sayang lang ti kwarta. Ay nawaw, kuturay si kamot Ijamot ti makipalpalot. Imbag kanyak taadda pangalalag iti isugal ka ho. Si kangay, takawam mo't ti kwartak. Oho, ipaabak mo lang. Di nasaysaya atin asyak ti mga ipaabak. Ay nawaw, no diyo pala isardang ti panagsugsugal yo iti tersina ni Nana Biring, i-report kayo karag iti pulis. Oh, di i-report mo. Apay ti ko na mabuti nga. I-report mo tasi kamo lang ti may babaeng, Tomas. Ilako kon di may sa anuang kan do ababoy ta bakit? Ay nawaw, anuam ti paglakwam kadagi dyan, Tomas. Dakkel agatad day taan no mailakom. Kat gastusin ta adi ti balay. Naibusmat nga minan ti ornong ta, tainsugal mo may. Ay nawaw, di mo man ipabasol amin kanya. Tauray si ka, agsugsugal ka mag. Ala, wanan. Basta ilakok ti kunak anuang kan baboy. Ala, makaamu ka lakay. Basta ikanak to iti mapaglakwam Di mo What? sulsulwag. Uwan ko na nga roden. Danag mo. Ibingayan ka nga ibingayan, bakit? Oh, agtaya kayo pa'y kanyak, sakbay nga irugiyo ti agay-ayam. Ay, anya, ay, ati, labas ay dirabe, ruin na. 1-4 na. Ay, salit kit di dayta awiting. May samot. Jak mga abak dita. Puro pungkit. Ay, kat, saan mo pa'y siguro agasat ama ng Lisa? Agtaya ka itan bareng mga bakkan. 23 man, Rowena. Oh, at iti tayak. Sa nga gasot laang. Okay, Jess, 23. Aday ta, naisurat kon manang Andrea. Bingo pa'y lang, ti ay ayaman tayo ita. Intun malamtaon ti baraha. Ay katun anana. Mabalin latamot. Sige, agbinggo tayo pa'y laang nga rod. Ha? Anya day jay? Ay nawaw, adan samot pulis. Ay, ana. Agarodok kayo nga umunag. Kartangan niyaw, aglamang kayaw, tada pulis. Adda ka no pulis. Aglamang tayo. Ay, aglimang tayo na kartingan nyo. Ay, kiawanan bain atumas. Pinaypaysunan samot din tinagipulong kadagiti pulis. Anya ti taltalamiti ma'am dita Andrea. Akarkararag ka kaday. Ha? Ay, uwan mare. Ikarkararag ko, asapay ko mata saan da tayo makita. Ay, just kikit de. Sigol, itinaawat mi atex. Ada ka no agsusugal ni Tutersin na yun, Nana Biring. Ano ka din? Ay, awan mo, sir. Kas makita yo ba? Nalinis mo, tisango ti Tersena. Awan mo makita yung agsugsugal.
Amang ano pinaglambang nyo lang itana na. Ay nawaw. Awan sir, uray birukin nyo ay da. Awan at talaga. Promise. Okay nga ron. Amang ano rong info lang tinawat may. No, bilang tanda-matamang yung agsusugal nito ay i-report nyo kung adagos wan. Awan sir. Sige nga ron na, mapan kami. Ay, sus. Sige sir, agan anad kayo. Ha? Pimanaw da ka din? Shh! Di ka na tagaray. Urayan tayo ang makaadayuda sa tayo rumwar. Ala, rumwar kayo ditan. Awan dan. Ay, agyaman na. Kunak lakit din no umunag da itay. Ay, awan nga ro da. Ay, pirmi nervyos ko da kayo. Ay, uray siyak. Asino nga tamat ti awanan bain anang itik sa kadagita apules. Ay na, huwag nga ro da. Mabuwak lang no asino talaga pagsasawa. Hello, Tomas. Apay, sa dino ti ayan mo alubong. Itay ka payla ang ngururayan. Di ka mula sumangputang. Hello, bakay. Tulungan na ko ba pang-asay? Apay, aya. Sa dino nga mintayan mo. Bakay, na-hold up pa. Hinold up na tinaglakwak itinuwang kan baboy ta. Wan bakay, nagaduda ng harang kanya. Awanin bakay, intaray ng tinasurong 80,000 ang kwartata. Sa dino abanda tinaka-hold up amlakay. Ibagam ano sa dino. Tayawag ko kada kapitan. Itikas na, umay daadagos di tayan mo. Animal ka! Anak ko bakit? Hindi kagsipa ko lang nagsakit. Ulpud ka alaklakayan. Kunam anahold up ka. Ngamgayam, impaabak mo iti sugal, tinaglakwam itinuang kan baboy. Nagsakit. Ako bakit? Talaga nga in-report na kami pa'y kadagiti pulis. Imbaglangan tasaan da kami anatiliwan. Awanan ka iti baeng. Ay, husto mo na bakit? Nagsakit, di bagay kin. Ping-ping ka, ka po iti parang sip-sipat kan. Parang sip-sipa ako mo kanya. Dahil natirumbang kan ka. Mangibabain ka. Na-hold up nga. Na-hold up tarupam. Ha? Nakababaing paikit din ka da kapitan. Napanak pa'y nagpakpakasi at tulungan da kadagos. Gayam, agul-ulbud ka na. Anay ka! Anay, ito yung Anay ko! Abi, nagsipat ka nga, Tomas! Apay, ti kunam! Sika lang tiyang muna tagsipat! Naglablabas kan! Ay, nawaw! Di mo'y pabaso lamin kanya ka! Taore si ka, agsugsugal ka mat! No saan ka kumang agsugsugal? Sa anak kumamat na mapan makipalpalaut! No agyan ka lang kumadit yung palay, di awan kumatikas di aparekaut! Ha? No kaya't mong agbalin ang nasaya at ti pamilya ta, idjamon tagsugal takas takmat! Naawatam! Ay, nawaw! Iti kaanuman, awan ti nasayaat nga itdan ti sugal. Suruan nakapaikit di nga agulbud ken agtakaw. Idyan nga ro ti sugal kat ipamaysa ti agtrabaho. Tapno ti biag kat agprogreso. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdum nga. Paglinglingayan,
kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Makapasuron mo't na ita customer. Sana makawawat. Ano samnat na pare Miguel? Kasta talaga. Sana matamabali na sumbatan tayo data mga noda tayo pang empleyado ti madaksan. Iso ti kamali, pare Rolly. Nangig mo mo't siguro, tinagsaritaan may. Nangig ko pare. No, jak lang nalapdan ti bagik itay. Ang mga no kinabil kong na tao. Yes, nangiwat mo pare. Kasano, nakaraarte. Kam kurang mo't gayam ti budget na. Iso pa yung ti makawat. Ay nawaw, relax ka lang pare. Gagangay na. Sana siguro anawatan timbagam. No makapagsao, kaslabason ko pa'y. Ay nawaw. Lakay, nakaidasara kun iti kanan tayo. Ay nawaw, apay adi ka sumungbat nga, lakay. Wen, nangig ko. Sana masapol nga ulitam, Vivian. Adda ka di parikot, Miguel. Nagadulakit din na salsalod-sudam. Ang mga numakatulong akin ka. Sika, makatulong ka kanyak. Anya kumangay ti may tulong mo iti parikot ko. Ha? Limon salud-sudan. Ta sigurado mo't lang nga awan may tulong mo. Anya kumati maramidam. Katagtrabaho lang mo't diti unag ti balay ti ammom. Ay, pasensya kan alakay. Concern naklaang matkan ka. Ngalawanin. Pumanaw kay ti sang wanag. Tad adda amarurudak no adda ka nitoy. Anya kalaki di meten, aya Miguel. Ay nawaw. Anya man ang tibasol ko, nanang? Jak magustuhan ti kasya apa nagsasaom kan bakit mo. Oo, na yun. Nangag ko abinugkawam ni bakit mo. Anya ti makagapu aya. Dagulit tumat ngamin. Di ka pa'y agyaman, tay dasaran na kay ti kanam. Ay nananang pangasyo. Di nagsirmunan tarabanuga. Awan lati mangag ko dito'y balay no di bugkaw mo. No nabanug ka, aginana ka. Saan aday takumkumpor ti iramraman mo? Di ka mabutang no sinaan na ka ti asawam, ah? Ay, uray pupuutin niyo. Saan nakabaalan ni Vivian ti mangisina kanyak? No nauman, di iti kumapaya na kisina kanyak. Ay nawaw, di mo ka dinangag ti imbakak si ka, Vivian? Anya day jay ayala kay. Ipapulot mo di kape. Anya launa ti pampanunuto maya. Di mo samot pagan ano ti ibagbagak. Pasensya kan lakay. Jak nang adak ngamin iti banyo itay. Anya palang rudtiro orayam. Ipapudot mo na. Ay, talagang awan manaknakam mo si ka, Miguel. Basol na matlangan nanang. Agin tutulong tumay. Agyaman ka di ata saan ko asaksaktan. Panagkunam ka day, kat saan anasakit itirik na, ti kasta panagsasaw ma. Nasaksakit lang pati danog nanang. Ay nawaw. Nuadda parikot mo iti trabaho. Iturog mo, saan anibakat mo ti pangipapasam iti ungat mo. Sapay mangagdag iti ubeng. Umayak man, Mari Vivian. Ay, si kamat gaya Mari Jonah. Kunaklakit din no asino day jay. Ay nawaw, una yan akigtot mo, Mari. Ay, ano amom lang Mari. Nalakak makikigtot ita. Kita unay saan anapig sa ti sa kat nakigtutaklat ta. Saan ka mat akas na sigod, Mari? Day tangarod ti pakadanagak Mari. Panayon nakman kami nabugbog kawan nila kay ko. Ay, una yan ni Pare Miguel. Diyak mo iti asawak, Mari.
Awan aldaw asaan nga gungat kanyak. Di namat nga rod ibaga no apay. Di ibaga na no adda parikot. Uno nabannog laang. Uray na banuglaeng, saan anasaya at nga iramraman na ka, mare? Madanagan naklaunay kan Mari Vivian, kasta unay tikigtut na itay lakay. Ang mga nun napingsamot nga minti sa umbakad, iso nakigtot ni kumarem. Saan mo't lakay? Sakto laeng mo't. Wano, ang mga nun na naunag pampanunutan ni kumarem, kat kalata nagpakita ka, iso nakigtot. Saan nga rood lakay? Saan anormal ti kas di a reaksyon na itay? Saan mo't akas di asigod? Dahita siguro ti epekto dagiti aramidan ni Pari Miguel Cancuana. Kanayon na kano abugbugkawan ni bakit na. Anya, Madamag kuman. Addan samot manen parikot ni Pari Miguel iti pagtrab-trabahuan nyo. anda na ka pa na customer, hindi na palabas ngal daw, bakit? Amangan mo't no dayta ti makagapo, no apay anapudot ti ulo na. Ti dakes na, ni bakit na ti pangipapasan na iti unget na. Putno kaniya bugbugkawam ni bakit mo di balayo, pare Miguel. Ay, una, inal daw, pare. Di mo't agnagam ngamin. Si kakit di mo't, pare. Nairaman man samot tan ni bagat mo, iti parikot mo, iti pagtatrabahon ta. Una, may raman at talaga ta, nainayunan na mo, ti stress ko. Kita mo't pima na, pare. Di mo bugbugkawan ni bagat mo. Ibaga mo na sayat kan ko ana. Kan agtepel ka. Tapos sana mayroon maraman iti stress mo iti office. Ang yaman kit niya. Ta saan ko akam kabilan. Sana kakas ka na iti daduma dita. Adanugan da ni bakit da. Wana, ngam sana may parang mayroon maraman ni bakit mo. Tawre no ibaga masa ulaan. Nasakit lat tanay ta pare. Nasaksakit ti danog pare Ruli. Si kaget di mo. Anya. Umay ka man dito, Vivian. Ay, nawaw. Agawaam, tanapatig ti bagag. Ay, unay kan ay alakay. Bigbigatan nga kung ungat ka. Ngam di mo mat ibaga ti makagapo. Sapay anda dagiti ubing ang makangkangag. Istoryam ka no, matabugbugkawan ka dito balay. Saan mat lakay? Taglibak ka pailan. Takasano nga rod, anamuan ni Pari Role, ha? Nadakamat ko ka ni Mari Jonah. Ngam isula ang matinang istorya Di mo istoryaan iti dayja adyo na ti mapaspasamak dito balay. Amumat, nga da pagkachismosa na dya tao. Saan ay amabalin nga ibagam tinasaya at kanyak lakay? Masapul ka di nga agungat ka? Masapul abugkawan na? Ano ti kayat mo? Kung tankawan no danugin ka. Agyaman ka kit diya. Tano da pagkamalyam kat saan ka akabkabilan. Saan nakakabkabilan? Ngam nasakit mo't dagiti sa kanyak. Tidakas na pa'y, mangmangag dagiti anak ta. At least sa ulan. Sa naramay ko tinagdiso di tarupam. Di mo urayan ama ibos ti pasinsyakan ka. Tano siyak ti maumakan ka. Ay, sigurado nga agsangit ka. Agim impake ka mo't, Vivian. Agawid kami pa'y kadagiti ubing nanang. Jakon maanusan ti kastoy. Amangan no isupay kit din ti pakabagtitak. Di ka mababalawan akaw. Anya nga raud kat kas dyan matar aramidan ti anak ko. Tunggal na banog. Wano adda pariko iti pagtrab-trabahuan na. Kat may ramraman ka. Sa anak mo't asadot. As-asikaswag mo't anasaya at nanang. Ngam kastoy latamat. Nasaysaya at matlaang ti kasta. Tapno agbutang ti anak ko. Tano ka na yun mo apakawanan. Ayawan latam mo. Dumakal ti ulo na. Agyaman aklaunay tamaawatan dak nanang. No kasta, agawid kayo pa'y lang kadagiti ubing iti lugar yaw, maray. Huwag Mari Jonah.
Jakon kabailan. Siya akong ti madanagan iti bagik. Kan uray dagiti ubing. Ang mga numatroma da iti kastoy ang mapaspasamak. Agpatulong kanto kadagiti masagnahan, Mare. Ay na, madanagan man, Mare Vivian. Anya nga iti pagdanaga, Mare? Nalaka ka mangaminan ang makikigtut, Mare. Saan nga tanga epekto day tater aramidon nila kay mo? Day tamat lang ti madmadlaw ko, Mare. Isu asakbay amabagtitak. Agawid kami pa'y kadagiti ubing iti ayan ni tatang. Amo ka din nila kay mo, ti may papan iti day taabanag, Mare. Saan, Mare? Maamuan nanto inton agawid. Kunak laki din o sino ti tataulan dagiti asaw. Da kayo matgayam, Vivian anak ko. Pasensya kayo no saan ko anay bagang agawid kami itatatang. Ti asawa mo ay. Ay, saan asimurot, tatang? Apay, Adasan mi ang nagkinaawatan, tatang. anya. Kanayon naklaang nga nabugbog kawan. Uray awan amo kabasol ko, bugbog kawan naklatan. Naglukon na dya tao. May stress ak una yan. Iso nagawid kami kadagiti ubing dito'y balay. Narigatan. Amangan no day tapay nga aramidon na ti pakabagtita. So dino tayo nagitubing na na. Intugot ni Vivian. Ano mo? Sa dino tinapananda? Nagawid da. Di nakman ang awalit na kastana na. Sa dino ko matidaduma pagawidan da. Iti lugar da. Sa dino kumapay. Anya. Aw, apay akasta ti reaksyon mo. Saan ka di amasurun ka makakitkita kan bakit mo? Apay mata pinalubusan nyo apumanaw da, nanang. Wala, tamay si stress di tao. Narigat, no na yun ang mananti stress na. Ang mga nu'y sukit di ti pakabagtitan na. Hindi nanang pakabagtitan na dagos. Bugbog kawam to mga nga awan makagapo. Pare Miguel, apayan naliday ka. Kasano? Nagawid na bakit ko iti lugar da? Intugot na nagitubig, pare. Anya, dahi tatipod no, pare. Sikan tumat ngamin, pare. Kanayan mo nga untan kan bugkawan ni bakit mo. May ramraman iti banog kan stress mo. Madanagan ak, pare. Kasano nga ron mo sandan ngagsubli dito? Kasano ak pa yun nga? Kadak tumat ngamin, adi mo ramraman iti banog mo. No na banog. Wano na stress. Agina na. Sana kumkonforme ti ramraman. Ano sam ti sumurot iti ayanda. Amangan na mapakawan na kapay ti asawa. Kaya't ko kumangam mabuti nga pare. Amangan no ikamat dati bunang kanya. Mabutang kamat lagayam. Ay, bunang daitan pare. Nuti mo kayat ngay kamat dati bunang. Agsing-singput ka ngamin pare. Loko kan tumat ngamin. Kapayasan kamangan si ka Miguel. Sana ka makapangan nanang. Nagadua dramam dita. May liwak ko ni ti pamilyak. Idadada dito'y balay. Inal daw ti ungat mo. Itatawan da. Ibagam kitday nakailo mo ida. Ay, kalukwan ti kasta Miguel. Niramraman dalang iti manog kan stress ko. Saan narason da ita? Tapno bugkawam ni bakit mo. No nabanog, agina na. Sana da ita iramraman mo ti inosente nga asawam. Kaduanak man kiti nanang. Sa dinaw ti papananta. Itayan da Vivian ah. Ay saan? Nakababain ka na balayan. Alamat kan ananang. Ikarik, nagsubli da Vivian niti balay. Agbalbaliw akon. Ay unay kan Miguel. Manungal daw na saan ka simsimrak iti trabahom. Asinaw tinangibagang agkulong kay ti silid mawa. Saan ka ba yan ang nagdigdigaws? May liwag iti pamilyak nanang.
Saan mo tasungsung-batan ni Vivian na itihawag ko? Nalipatam ka din, dagiti naramid mo, Saan nga ruda na maulit na nang? Alamat ka na. Kaduan na kamapan itayan na Vivian. Amangan nga nung nasakit tinakam ti katuga nga kanyak. No siyak niya balayan hulyaw, ay talaga makangag ka kanyak. Namin nakasta tinapasamak. Uray asino mo't piman na. Makaungat no kasta kanayaw. Please mo't din ananang. Tulungan laki ti parikot ko. Kumapsutak lakit ti. No saan ko ang makita ti pamilyak. Matlagayam! Na kayo matgayam, abalayan Wednesday. Aglugaw kayo Nagyaman na kabalayan. Hanya ti masapul yaw. Mabaling ka di makasaritak ti asawak. Tatang. Kalpasan, tinaramid mau. Sapay la kuma. Tekanda kiti may sapay agundaway. Ikarik, saan ko nabugbugkawan ti anak yaw? Talaga asaanan ang maulit. Tano maulit pa'y talaga ang makangag kan kanyak. Diyak ipalubos ang mabagtit ti anak ko kapukin ka. Pasensya kayon tatang. Nairamaraman na paikit di iti parikot kan bannog ko iti trabaho. Dahit nga raw ti diyak kayat. No nabannog ka, agin na naka. Sana kumpurme ti bugbog kawan pas kada uong tamdita. Uun tatang, saan na maulit? Mabit lang, tayabak ni Vivian, tada kayo, tiyag sarita. Noan niya, ti desisyon na, isaw, ti respeto tayo. Anya ti aramidem dito'y balay. Agasam nga'y tadnapay ni nanang nga escort mo. Kailiw kayon, bakit? Di ka man nagdrama kasta? Sapay la kumaat ang mapakawanak, bakit? Pasensya ka, no nairaman ka iti stress kan bannog ko iti trabaho. Day takot ti Jack kayat Miguel. Siyak ti maung-ung tan kan mabugbog kawan. Uray awan mo't basol ko. Tapno ibagakkan ka. Uray sa ulaang dayjay. Masaksak tanak mat. Apay, danog laang ayat tinasakit. Basol ko, bakit? Ikan na kumapay iti may sa agundaway, please. Pasensya kan. Dito'y kami pailaang kadagiti ubeng. Aging ga mapanagnagam apod no ti panagbalbaliw mo. Ay, nawaw! No adda parikot mo iti trabahom, di mo iraman ti kabalay mo. Tauray di mo idakap kabilan, no dakas matirumrumar di tangiwat mo, masakitan latamat tirik na di tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay, nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sikan samat ng teglablaw iti kawusyo, pare Philip. Kapilitan na, pare babay. Ngursanak nga glaba, di awan pagsukatak. Ay,
Sana kan samot na masikaso ni misis mo, pare. Sana talaga, pare. Ay, nawaw. Ay, di mo ipalubos sa pare. Anya nga tiraramitin lang, no, kasta nga awan ka iti balaya. Abangan naman tumbat, maturog lang amin. Tunggal lagawi, dak. Trabaho iti unag ti balay ti madanunak, pare. Ay, narigat ti kasta, pare. Sika lang aruran ti agtrap-trabaho. Sika kapit aggunay iti unag ti balay. Ay, nawaw. Saan ka arupot, pare? Mamamanog nga ron ni Bakay. Ay, nawaw. May sapel at anak yo. Anya kumangay, ti pakabanugan na. Sigurado ak apalusot na lang na jay. Tapno saan nga gunay, pare. Nabambanuga kiti trabaho. Ngam kastoy pa lang ti madanunak. Ay, nawaw. Nakaluto akmatan iti pangrabyan talakay. Angam na ornong mo ti plato iti lababaw. Sakto latan ti aginaw, kalpasan ti panangan ta. Jak ammo no niya tinararamid mo iti may sangal daw. Kat awan mo tinaduma trabaho. Pasensya kan lakay. Saan mo't ngamin ang maibati ti anak ta? Sana may batay, wano di mo lang kahit tagunay. Di ka ka din agunget. Aramidat tulatan, inton makaturog ti anak ta. Kastala ka na yun ay. Hinton kwan, maliwayam tumanag. Saan ka kanipay agawin, pare Philip? Saan pa ay, pare Babay? Agistan bayak pa dito ayan mo. Agawin akto no rumabiin. Ta makita ano saan pa lang agunay na ita Melissa. Makita na. No iyuray na pala kanyak ti maarami ni Jibalay. Ay, mayat na ita na panunot mo, pare Philip. Kastakot ti kayat ko kin ka, pare Babay. Supportive ka launay. Alakay, bagamano, mangirwara kiti arak, pare. Oh, mangirwar ka ano adda, pare. Tapno adda pagsangwan ta. Kabayatan ti panagsarita ta. Apay anarabyan ka anagawit si ka Philip. Hindi mag-asakit ayan ti kumpare. Sapay nakainom ka anagawid. Sige nga. Anya nga tinararamid mo iti may sangal daw. Ang mga nunat naturong ka lang manan. Ay na, naurnong maamin ti puyat ko lakay. Naimbagkan ka ata nakaturog ka idirabi eh. Kurakon kay. Inyuray mo manan kanyak ti matrabaho dito balay. Inaramid kun ti daduma. Inlabak dagiti nagsukatan ni baby. Kan inugasak dagiti plato. Dahil talag. Laeng. Ay nalakay. Saan alaeng dayjay tatrabaho mo't laeng dagita. Saan ko ang maaramid amin taadda ka nga rod ni baby. Dahil tala ka na yun ti rason mo. Agpanunot ka bamba iti sabali arason. Talay makauma. Ni baby la ka na yun ti rason mo. Ay nawaw. Kontrolam ti boses mo lakay. Ang mga numariin ni baby. Agtugaw ka pa'y Maridore. Ay, imayak tanang kung agong ungot nila kay mo idikalman, mare. Wan nga rod mare. Agrek-reklamo, tayor uray ko kanukan kwa na ti maaramid dito'y balay. Kat maawatan na kumaa, tanarigat ti aggunay no kasta nga da ubing, mare. Kunam ta naisingit ko pa'y tinagluto kan naglaba mare. Ay, day tatirigat na no makaasawa ka itisan ang makaaawat, mare. San tayo matarubot? Uray no kanayon tayo ang mabatbati iti uneg ti balay, makapabannog mare, aglalo no adda ubing. Saan akasla idi ang maaramid ko amin, tawan pa'y ti anak mi. Ita, ay na, makabannog man mare. Sapay awang kadwam, mare. Awan ti pangibatsyam ka ni baby no adda aramidam. Pudno da ita mare. Sa anak pa'y ngarudan ang makadigos. Mutoy ni baby, tagdigos ka, mare. Ay na, nakababain matkan ka mare. Ang mga numataktak ka pa'y. Si kakit dimat, mare. Isumat lang ti may sa agagarak, iso ngay mayak. Iso lang ti mo ka may tulong kukin ka. Di ka madanhagan.
Awan tinapatag alakad ko. Kumusta nga iti trabaho lakay? Nasayat mo't bakit? Ni baby. Adda iti silid, nakaturog. Itala ang adiretso ti turog na. Gusto atap no, awan rason mo nga gunay diti balay. Ay ikwa, agpulis kan, tamangan tamutan lakay. Nakaluto ka ka din? Wen, nakapaglaba ak matlaangan. Nasayat mo't no kasta. Wen tapno saan ka nga agungot. Makaangas mo't lang na tao. Ay, mayatisa mo pari Philip. Wala, tayo narabit ni bagat ko, amin na trabaho di balay di Kalman. Isaan, nanganak lang di simbang putak. Kun, kumpleto titurong pare. Ay, epektif magayam no, bugawang pare. Ay, wala pare. Nas dawak nga ro di simbang putak. Ta kabalan na gayam nga ramiday. Ay, simro ka ro na ti sadot na pare. Ay, dati jati palubos sa mapasamak pare. Siya kag trabaho. Tapno mabiyag kami. Isarong banglang nga gunay mo't iti unag ti balay. Ay, uwan mo ta pare. Saan mo ta mabalay na tayo lalagay ti mga rami ti amin? Saan tayo nakiasawa tapno agbalin na babaunan na iti misis tayo pare Philip? Nukas jela nga kanayon. Di saan ako nagparikaw pare. Ano mo? Si Damat da ito, idi pa'y kalman pa kay. Ano sampay laang lakay? Sa anak-anak karwar itay. Iso nga awan tinagatang ko asidaan ta. Kat no naaramid mo amin at trabaho dito pala'y di na minsan nga aldaw. Di mo ibaga, nga agras rason ka manan dita. Ay saan lakay? Imay ngamin ni Maridori iti dating nga altaw. Iso an naaramid ko amin. Iso tinangasikaso kin ni baby. Tas sumumbat pa'y lang. Ammom si ka Philip. Kasla saan ka ngagpampanunot? Siyak laang ti mabatbati dito'y balay no kasta nga agtrabaho ka. Inton rabi siyak manin ti mapuyat ang mga sikaso iti anak ta. Nay datin soro da jadorikan ka, ha? Naturad ka na sumungsung bata. Gaputan na uma akmatan Philip. Makauma ti kasta. Ti panagkunam siguro kat sikalaang ti mabambannog. Pudno ka day tinadamag ko, Philip. Masansan ka numot ti panag-apayo ken Melissa nga asawam. Asino tinangindaron ka na kayaw nanang? Asino kumapay? Dagiti ka arubayo Nagiti ka ruba mi amarites. Saan na nasaya at abugbog kawam ti asawam? No saan na amaaramid amin amaaramid iti unag ti balay? Kasano saan nakagungat kat nabambanuga ka nagtrabaho. Kas niya palang ti madanunak. Ura sino mo ta? Talagakit niya si manot na niya Melissa. Saan mo ta kas niya sigod ka? Wuna, tawan pa'y ti anak yung asikaswan na iday. Iso ang maaramid na ti trabaho iti unag ti balay. Itang addan ti anak yaw. Kurangan ti oras na para ka nagitabanag. Rason na day tananang. Amok ni rason na lang ti ubing. Tapno saan ngagtrabaho. Kaya't na ti agbyag akasla dun niya. Ay, kamaudyanan na. Nakadalusak matlaangan. Agyaman akmanan iti tulong mo, Maridori. Naimbag ko tanukas na saan ka abisik at umumay ka dito'y balay. When nagdala naktirigat a pagdaldalanam ita, Mari Melissa. Naawan ka. Diyak mo ti aramidok, Mare. Adak lang ditoy no kasapulam titulong ko, Mare. Mabisin samat ta ni baby, Mare. Padidiampay. Buti nga ro doon, Mare. Ay, wag gayam. Tsak, nakita nila kay mo, Mare. Rimwar ka de. Diyak mo no sa dino tinagturungan na. Day off na ita. Ngam saan mo't nagpakada kanyak.
Ibagaktukan ko na apadasan na ti agbati dito'y balay, tapno ammo na tirigat na. Ay, wan amare. Agam complete pay ti usarin ni baby. Tapno adda didiin na, kanan na, no kastang awan ka dito'y balayo. Nagawid ako nanay. Tibilin ko kan ka, ah. Di mo bugbog kawan, wano kabkabilan ni bakit mo anak ko. Jak may karinay tanan na. Ay nawaw, awan ano kasta ka. Ang mga numauman ni Melissa kan ka. Tao akmay ta mabambanaw. Saan mo ta mabali na sakti mga ramin iti amin? Iso nga rood na pag tinulungan niyo. Ano sama, tada mo nga anak yun ay ta. Sigurado ang maikaw ang mat ni bakit mo. Saan matla ang arubot ni Melissa, anak ko? Saan na ka maawatan na na? Sikat ti saan ang makaaw-awat, Philip. Ti kunam siguro, kat nalakat ti trabaho iti unag ti balay. Narigat nga tatiag ko na ino adda ubeng. Anya lang matjagluto, aglaba ka nagdalos. Kasano nga rood no ibaga ni Melissa nga agsinukat kayo. Sikat ti agbati ijay balayo, tayo ti agtrabaho. Kabaalam nga raw. Kabalak ah. Nay talangay ah. Naglaka na na. Ay na, wow! Nalakat agsasao no saan mo pa'y anapadasan, Philip. Di mo amo, tirigat na. Nasaya at mata nagawid kan, Philip. Adda na pa tagapagsaritaan ta. Anya dayjay. Sinuruan na kamanan ni kumarem iti kalukwan iti awanak. Di ka agsao itikas na. Ngamin, ni Mari Dory ti tumultulong kanyak, tunggal awan ka dito'y balay. Oho. Tapno mapadasam mat, si kanto ti agbantay inton sumaruno abulan. Una. Nay talangay ah. Agsinlukat ta. Si kamot tagtrabaho, ta siyak tagbate iti balay. Nalakagaya ma. Ay nawaw. Narigat ken ka ah. Tapagbalinamot ngamin a komplikado ti amin. Anya ti ko nang pare Philip? Saan ka nagtrabaho inton may abulan? Uwan pare, ni bakit kumuten ti agtrabaho? Anya? Siyak ti agbati iti balay. Tapno amo na matirigat ti agtrabaho. Ay, uwan may kaya. Tapno padasan na mat pare. Ipagarup na siguro ang nalaklakat ni Makipurdia ngam tagyan iti nagtibalay. Ay nawa, mindset na kiti babae paray. Agrubuat akon lakay, si kanti makamukin ni baby. Nasken amasapa ak, tamasapa mat amang lukat ti laundry shop apakipurdiya ak. Una, awan pariko titi dayta. Adda ti gatas ijerep, adamot iti lamisaan tin saganak akanan na. Insurok mo tanon niya teramidam. Basic. Ay nawaw, Agrubwat ka kitdain, agrubwat ka, Melissa. Itay pa ngagpakpakada ka. alangarod innakon, si kanti makaamo dito'y balay. Kamusta ka, pare Philip? Makabanog, pare babay. Nagsangsangit pa ni baby. Mabisin samot, pare. Pinadidik mo titayon, pare. Ay, mga nukurang, pare. Pinakan ko pa yan. Ngam di mo't latag sardang nagsangit. Ay, dahita, kaya di na, pare. Tulungan nakman. Ang mga ada may advice mo dito. Ay, nawaw. Ay, pasensyakan, pare. Yung awan may advice ko kin ka. Diyak pa'y napadasan ti kasta. Anya. Apa yan, Philip? Anya ti mapaspasamak di taon. Apa yan kastaunay ti sangit ni baby. Diyak nardam mo na lang. Itay pa'y. Isang inawagan kayo. Samat kami na sumbatan ni Melissa ti cellphone na. Ang mga nobisi ti trabaho na muti man ka po ka. Nakalaman pa iti makamuna nang. Nakamuno niya ti aramidag. Ay, unay kan, Philip. Saan mo samot asinuksukatan ti daya na? Ha? Kasla na puno mga menpiman. Ay, mabitla nga rin na nang.
Taalaag ti wipes kan diaper. Bakit tamday ta? Si Mardangan. Saan nga agsangit? Nakaturog pa yan. Mabalin ka niya dito kayo pala ang nanang. Napay ko ma. Da kayo pala ti makamo ka ni baby. Tamangan kan agdigo sakman may. Saan ka pa ianangan? Saan pa'y nanang? Saan ba't kami na may bati ni baby? Kunak man no kunam analakalaang. Narigat mo't kaya. First day pa lang. Na. Kasladya ako na mo tiraramidag. Matarantaak no kastang agsangit ni baby. Ita, amo maun. Narigat ti agunay no adda tubeng. Amo ka narigat ti makipurdiya. Ngam narigat matlaang ti trabaho iti unag ti balayan ako. Iso amaawatam ko manibakat mo. No saan na amaarami daming. Adda kayo matgayam, nanang. Anya ter aramida nyo dito'y balay. Ay, nawagan nak ngamin ni Philip, Belisa. Apay ka no? Saan ka no ngamin ngagsardang ngagsangit ti anak yaw? Anya? Sala nagsardang, hindi adan ni nanang. Hindi sinukatan ni nanang ti diaper na ko na Philip. Si kakit di mag... Mabalin ka din agsarita ta, bakit? May papanitian niya. Saklat ng tagtrabaho. Sikam ti agbati dito balay. Kunak man no basic lang kan katagyan dito'y balay. Narigat mo't kaya. Apay sika, saan ka amarigata na makipurdiya? Siyempre, makapabannog. Nga maanusan takasapulan mat nga agtrabaho tapno adda ti kanan tayo. Ilast mo ita na bulan bakit? Kalpasan na. Siya akong tagtrabaho. Kasaritak to ni nanang, tapno adda katulungam. Amangan numataktakpay ni nanang. Nasaysaya at mutlaang no adda ni nanang. Tapno adda mga sikaso kan baby no daramidam. Uray twice a week na umay no isaw. Ala, sikati makaam mo. Ngam kitaam Diyak kayat abugbog kawan nakmanan. Wen ka di bakit? Pasensyakan. Kamalik na dyan. Sana na maulit. Promise. Ay, nawaw! Kas agasawa, maawatan yu kumadag iti pagkurkurangan yu iti tunggal maysa. Aglalo no saan mat ana igagara. Awan ti trabaho analaka. Narigat matlaang ti makipurdiya. Ngam no ag tinulong kayo, pamilyayo kat nasaya at to ti pagbanagan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.